¿Dónde estás? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? ¿Dónde te puse? ¿Dónde te dejé? Yo no te encuentro, no me siento bien. Sigo buscando, ayúdame a seguir. El sonido que haces puede llevarme a ti. Y yo debiera registrar el taller en todas partes, aunque sea al revés. Mirando por abajo, arriba, igual. Nuestra labor es encontrarte y ya. ¡Eso, eso! ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Baja la piedra, voy a revisar. No te escondas más, te tengo que hallar. Esa lluvia de ronquidos que no tiene fin tiene un truco que se resuelve así. Como tren resuenas, nadie se concentra. Como avión despegas, como motosierra. Puedo ir, pero no estás. Giro, giro, hasta que aparezcas ya. A buscarte, y yo quiero encontrarte. ¿Dónde estás? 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 ¡Eso fue increíble! ¡Hay que hacerlo de nuevo! ¡No! Este banco sería magnífico para llevar al tío Morrie. Lástima que no podamos usarlo. ¡Esperen! Creo que sí. ¿Cómo? Ah, listo. Ah, lo haré. A rodar. ¡Lindas ruedas, Dave! Ponlas a girar. Ah, listo y listo. A rodar. Adelante. Vamos, vamos. Ya casi, tío Morrie. Yo abro la puerta. ¿Qué tal, ratón? ¿Tomando una siestecita, amiguito? Muy bien, amigos. Instalemos al tío Morrie aquí y regresaremos en un rato a vigilarlo. ¿Qué fue eso? ¿Qué fue qué? ¡Eso! Uh-oh. ¡Ay, no! Los ronquidos del tío Morrie suenan a través de la ventilación en los pasillos. ¿Cómo vamos a evitarlo? Bueno, no se puede. Tendremos que encontrar otra solución a este problema. Vamos por el tío Morrie. Adelante. Yo me encargo de la puerta. Está bien. ¡Ahí va el roncador! ¿Está bien? Sí, sí. Aún está profundamente dormido. Pero el banco se rompió. Hay que levantarlo con cuidado. Muy bien. Esperen. Escuchen. No escucho nada. Ni yo tampoco. ¡Exacto! El tío Morrie no está roncando. Pues llevémoslo de nuevo al taller antes de que lo haga otra vez. ¡Sí! Así es, Scott.